Kæri áhorfendur, velkomin í fyrsta þátt. Við erum Ruðningskastið. Ég heiti Bjartur. Ég heiti Óðinn. Og við ætlum að vera að tala amerískan fótbolta með ykkur. Já, ruðning. Ruðning á góðri íslensku. Og kannski byrja að kynna okkur aðeins eins og ég segi áðan. Ég heiti Bjartur. Ég hef spilað ruðning eða amerískan fótbolta í núna 3,5 ár cirka. Hefur spilað með einherjum á Íslandi, svo fórum við út til Bandaríkjanna í skóla þar, spilaði þar og svo ég að þjálfa jötnana sem eru undir 18 prógram á Íslandi. Já, og ég Óðinn. Ég búinn að spila í aðeins lengur en Bjartur, svona 4 ár, 5 ár. Spilaði fyrst fyrir einherja, fórum báðir saman til Bandaríkjanna, spiluðum og erum núna aftur að spila á einherjum. Já, eitthvað fleira að segja. Og já, ég yfirþjálfari jötnana, stofnaði það seinasta ágúst. Við erum núna sigursælasta lið landsins af 2. Já, kannski segja stöðurnar okkar. Ég spila wide receiver mest, svo þið getið hent mér einhvers staðar í secondary í vörðina. Ég þarf að æfa tæklingarnar aðeins betur. Já, ég spila tight end, get líka að spila defensive end ef að þörf á. En ég mest að fókusa á tight end. Erum við þá ekki bara góðir? Erum við þá ekki að kynna dagskrána í dag? Já. Þetta sem sagt draft þátturinn. Fyrsti þátturinn okkar, förum yfir NFL draftið 2025 og free agency. Þannig að það margt sem við þurfum að komast yfir í dag. Svo ætlum við að reyna að vera með ykkur bara yfir allt season í NFL og tölum kannski aðeins íslenskan ruðning líka. Já, við ætlum að reyna að vera bara svona almennt amerískt fótbolta. Við munum líka kommenta á ef einhverjir Íslendingar að spila erlendis og svona. Akkurat. Þannig bara stay tuned. Yes. Þetta verður skemmtilegt. Já. Og vindum okkur í þáttinn. Ef að byrja kannski aðeins á free agency, einhverjum svona stærstu signings og ekki signings kannski. Hverjir eru eftir á borðinu í free agency og svona? Ég enda veit ekki hverjir eru eftir sko. Sko, það eru náttúrulega Aaron Rodgers eftir. Já. Mikið talað hann. Kannski leiðilegt að fara yfir það sem eftir. Frekar það sem að signuðu. Já, það ekki skemmtilega. Hefur ekki líka farið yfir trade? Jú, kannski stærsta signing eða eitt af þeim stærri DK Metcalf í Steelers. Það var trade. Það var trade, ok. En já, það var örugglega stærsti svona difference makerinn. Svo Sam Darnold fór til Seahawks. Já, Gino fór til Vegas. Það var áhugavert að sjá. Það sant? Ég held að Sam Darnold var alveg fýtt sko. Ég ekki strikla spenntur fyrir hann sko. Það var áhugavert að sjá hvernig hann verður. Já, ég held að það náttúrulega bara grætt að því að vera undir góðu Vikings-kerfi á seinasta ári. Já, og coaching staffi. Og mjög góða leikmenn í kringu sig. Sjáum hvernig það fer. Já, þetta verður spennandi. Síðan voru nokkrir sem að skrifa undir endurnýjaða samninga. Eins og Josh Allen, T. Higgins var franchise-takaður. Jamar Chase var að skrifa undir þessu samning. Myles Garrett, Max Crosby. Fullt af einhverjum gaurum. Allir að re-signa bara við hliðið sitt. Annars var þetta ekkert mjög juicy free agent signing. Nei, það voru lítið sem að gerast bara fyrir utan DK sko, það var svona stærsta. Og já, kannski minnast á það, ég diehard Steelers maður. Já, og ég diehard Ravens fan, þannig að við munum örugglega takast á nokkur sinnum í gegnum tímabili, sérstaklega þegar það eru Steelers Ravens-leikir. Við passum vel saman sko. Herðu, eigum við þá bara vinda okkur í draftið. Eitthvað fleira að segja free agency? Nei, ég held að draftið sé aðal parturinn af þessum þætti sko. Já, ég held það líka. Hefur við fyrst að taka smá kontekst eða hefur við vinda okkur strax í mokkið? Þú ræður? Hvernig kontekst? Bara að segja eins þú veist, draftklassið, hvaða stöður eru sterkar, hvaða stöður eru ekki svo sterkar. Viltu taka það eða? Við getum alveg tekið það sko. Byrja þú. Ok, ég ætla að byrja að fara yfir stöðuna sem eru mjög sterkar á þessu ári. Það akkurat stærstu þarfir Steelers, það eru defensive line og sérstaklega defensive tackles og síðan eru running backs. Það eru 29 af topp 100 leikmönnum þetta árið eru á varnarlínunni. Okay. Sem bara 1/3 sem svakalegt.
og síðan er fullt af góðan running backs eins og Ashton Jeanty og Marion Hampton og fleiri sem allir bara fáránlega góðir. Þetta er mjög djúpt running back class. Þetta er talið vera mjög, þetta er ekki top heavy class. Nei, alls ekki. Þetta er mjög djúpt class á mjög mörgum stöðum. Fyrir utan alltaf Jeanty, en allir aðrir, þú veist, það er alveg sko... Og Marion Hampton er líka talið vera mjög góður. En síðan eftir þá tvo þá er þetta, þú veist, þetta tekur ekkert. Já, þá eru alveg svona B- running backs eins og Trevion Henderson, Quinshon Judkins, Caleb Johnson, Cam Scaraboo, Dylan Sampson, allir þessi gaurar maður hefur heyrt Þannig síðan er náttúrulega stöður eins og QB sem maður talnar ekki vera það sterkar. Nei. Þetta er ekki Kenny Pickett draftið samt, þetta er ekki svo slæmt. Þetta er samt, þetta er ekki jafnslæmt sko, en þetta er samt frekar slæmt því að ef við tökum til dæmis seinasta draft þá eru allir þessi gaurar sem voru pikkaðir í fyrstu umferð eiga að vera betri en besti QB-inn þarna nema, þú veist, Michael Penix Jú, við veitum ekki hvernig JJ er, það er rétt, en þú veist, svona Michael Penix og Bo Nix á þessum tíma í fyrra þá voru þeir svona svipa level. Bo Nix ekki vera það góðu fyrir draftið. Ég er að segja það, á þessum tíma voru þeir svona svipa level á Cam Ward, en svo varð Bo Nix ógeðslega góður í deildinni. En síðan náttúrulega veit maður aldrei fyrir þeir spila actually NFL-leiki sinn. Já, þannig að það er ómögulegt að segja, við erum bara að reyna að vera eitthvað gáfaðir og sjá fyrir framtíðina sko. Þetta er líka gaurar á okkar aldrei, það er ekki eins og við séum eitthvað séníðar að drafta sko. Nei, kannski að taka það fram að við erum ekki einhverjir algjörir svona nördar í þessu. Við erum kannski nördar Steelers og Ravens en almennt NFL erum við bara svona frekar solid knowledge en ekki eitthvað svona alveg bara. En við erum alltaf mjög góða þekkingu bara leikinn almennt. Já, en það höfum við spilað hann lengi báður. Já, en heyrðu þið, við að fara í mockið. Ekki að fara bara í fyrsta pick. Jú, er það ekki, mér finnst fyrstu 3 pickin vera öll frekar augljós. Jú. Er það ekki? Jú. Er það ekki bara, fyrsta sammála Cam Ward? Já, fyrsta, ekki segja, 101 Tennessee Titans og við ætlum við ekki bara að velja Cam Ward. Ég held að það sé engin annar sem að Þeir, já, ég sé ekki neitt annan fara að það sko. Þannig að mér finnst fyrstu 3 vera eiginlega bara först sko. Það er bara fyrir eftir þér hvort þú vilt vera eitthvað ósammála. Ég til í allavega fyrsta, Cam Ward, ekki að lokka það inn. Alright, 101 Cam Ward. Taka Tennessee Titans, QB frá Miami, Florida, Miami Hurricanes, Cam Ward. Númer 2, Browns. Cleveland Browns. Getum við ekki bara verið saman Travis Hunter? Já, því miður. Ég sé, þú veist. Sko, ég get alveg séð að taka Abdul Carter. Já. En ég er ekki sammála þessu picki. Sérstaklega til að þeir eru búin að segja að þeir allir bara spila sem wide receiver. Er það? Já, þeir eru allavega búin að segja að þeir sjá hann sem receiver frekar en corner sko. Í alvörunni? Ég myndi frekar sjá hann sem corner sko. Þú veist, ég sé ekki value því að drafta Travis Hunter ef maður er ekki að fara að spila hann báða megin. Nei, þú veist. Hann er ekki top corner í draftinu, hann er ekki top receiver í draftinu. Hann er ekki einn í draftinu í hvori stöðunni. Hann er alveg top 3 í báðum. En mér finnst hann vera mest verði ef maður getur spilað hann báða megin. Já, mér langar að sjá hann spila báða megin. Mér langar svolítið að sjá hann í Giants með Malik Neighbors og svo corner fyrir þá líka. En ég veit ekki, ég held samt að Cleveland Browns taki Travis Hunter. Já, ég líka. Ég er samt alveg spenntur að sjá það. Við fórum bara að sjá það 2 á ári. Já. Travis Hunter 1-2. Númer 3, Giants setja Abdul Carter hérna við Thibodeau. Já, þeir, þú veist, þarna er það bara að taka besta gæðin available sko. Ég fíla persónulega ekki Abdul Carter bara út í ég fíla ekki Micah Parsons en hann er auðvitað geggjaður leikmaður. Af hverju fílar hann ekki út af fílar ekki Micah Parsons? Því að þeir eru bara alltaf líkir. Báða númer 11 hjá Penn State. En ok. Og er ógeðslega svipaða típu bæði leikstíl og persónuleika. Er það? Já. En heyrðu, hann er góður. Hérna kemur eiginlega fyrsta picki sem mér finnst vera eitthvað svona virðið það í að skoða það. Það eru New England Patriots. Númer 4. Þeim vantar slatt af leikmönnum.
mætti segja. Klárlega. Hvað myndir þú velja þarna? Sko, ég að hugsa O-line svolítið. Þetta þarna Ég held að Will Campbell eða Armand Membou? Ég held að Will Campbell sé besti offensive line maðurinn bara í þessu drafti. Það samt verið að tala hann sem stuttar hendur og farið með gard og eitthvað en sumir hafa talað Membou eins og hann sé betri sko. Sko, ef þú vilt bara taka bara 100% góðan tackle þá myndir taka Armand Membou. En ef þú vilt góðan sóknarleikmann sem að getur spilað, ég held að hann geti alveg verið góða tackle Ég sé ekki hvernig lengd og höndum breytir það mikið sko. Ekki það mikið sko. Og svo, worst case scenario, setur hann í guard og hann verður bara top 5 guard í deildinni. Já. Þannig að Eru að velja Campbell hana? Já, ég held að New England Patriots taka Will Campbell, tackle LSU. Yes. Jacksonville Jaguars. Þetta interesting sko. Já, það sant? Mér finnst þeir geta Ég held að þetta sé bara Mason Graham. Já, það er alveg safe pick sko, en það er samt svona hann er algjör disruptor í D-line, nose tackle, svona eins og Aaron Donald svolítið, eða D-tackle. Já. En ertu að wasta pickinu í D-tackle hana? Ég veit það ekki. D-tackle er ekki waste. Sáum hvað Dexter Lawrence gerði það senast ári. Fyrri helming allavega. Já. Ég sé þetta ekki sem waste sko. Nei, líka maður þarf að vera dominating in the trenches. Líka hvernig annar myndið við velja? Ashton Jeanty, þeir eru nú þegar með Travis Etienne sem er ennþá að reyna að fá eitthvað út úr. Hann getur ekki neitt. Ég held að ég held að Mason Graham make more sense D-lineman hjá Michigan. Er það ekki? Hann er algjört skrimsli sko, en ég get alveg séð að tekið, þú veist, jafnvel Tedrow McMillan eða Will Johnson eða eitthvað sko. Já, svo sem. Ég sé samt ekki Ted McMillan fara fyrir eitthvað seint sko. Nei, ég er alveg lókið sammálaður. En núna Vegas, mér finnst ógeðslega leiðilegt að segja þetta. Tímur langar að fá hann sem Steeler, en ég veit að það er örugglega aldrei að fara að gerast. Ashton Jeanty. Já. Ég sé ekkert annað en Ashton Jeanty, þú veist, ég sé alveg eitthvað annað en ég held að það make more sense fyrir líka með Pete Carroll sem yfirþjálfara og þetta er bara, mér finnst þetta að vera besti leikmaðurinn í draftinu. Þetta er klárlega besti leikmaðurinn í draftinu sko, þú veist. Fólk hefur talað Travis Hunter sem besta leikmann, mér finnst Jeanty vera bara mögulega að vera besti running back aldarinnar sko. Hann gæti sérstönnilega orðið það sko. Það er sko, þú veist, fólk er alltaf að tala að séu veist að taka running back hérna nummer 6 en þú veist, þú ert að fá prime gaur í 5 ár, þú veist, á þess að þurfa að borga honum neitt sko. Og þú veist og hann getur mögulega, við sáum hvað Saquon gerði fyrir Eagles. Akkurat, fólk er búin að vera að horfa á núna running back svolítið taka yfir seinustu árin. Þeir voru að fá Gino. Já. Þannig mér finnst þetta mega sens. Mér finnst leiðilegt og mér finnst að hann sé að fara einhvers annað heldur Pittsburgh. Ég er samanlega sko. Og hann líka geggjaði bara gaur. Já, hann er topp náungi eins og við þekkjum hann. Já, þannig að Las Vegas Raiders nummer 6 overall taka Ashton Jeanty. Já, því mér. Þannig að núna er það Jets. Pick 7, Jets. Já, bæði við erum ekki að leyfa neinn trade núna. Það munu pottet vera einhver trade. Ekki það mörg samt, en það er einum og flókið að vera að taka trade fyrir ykkur. Þannig að við ætlum bara að stikka við. Ég ætlum samt að segja það ef ég væri Steelers þá væri ég að trade tilbaka, en það er allt annað. New York Jets, að ég lesa fyrir því hvað stuðið þið vantar. Já, endilega. Þið vantar tight end, right tackle, D-tackle og safety. Þannig við sjáum þarna, mér finnst líklegast að velja annarkvort Armand Membou eða Tyler Warren. Já. Hvað finnst þér? Ég, sko, bara based on pure value myndi ég taka tackle-inn því að það er alveg, þú
Tight endar eru farnir að sanna sig svona nokkurn veginn svona snemma í draftinu en ég held að tackle sé bara safe og þeir eru með unga, góða sóknarlínu og þetta getur bara verið eina bestu sóknarlínum í deildinni á næsta árinu sko ef að Membu verður góður. Þannig að Jets taka Ahmad Membu. Við erum bara að taka þetta í röð núna. Já, það er svolítið leiðilegt sko. Já, það er ekkert controversial. Það kemur seinna. Jöp. Carolina með pick nummer 8. Sko, ég ætla að segja eitt þetta pick. Ef að Vegas velur ekki Jetty þá getur ég séð eitthvað lið treyta upp hingað til að taka hann. Já. Til dæmis Steelers. Algjörlega. En út af því að við erum ekki að gera neinn trade þá þurfum við að velja einhvern Sko, Panthers vantar eiginlega bara allt. Já, basically. Þú veist, þú getur tekið einhver af þessum top prospects. Sko, það sem ég sé hérna er edge, safety, corner og linebacker en það er eiginlega hægt að setja hvaða leikmann hann inn og hann myndi starta, sko. Já, sko, ég er búinn að horfa á fullt af mock drafts og reyna. Mér langar að setja Jalen Walker. Já, ég ætla að fara að segja, þegar hann er svona, hann er edge en hann spilar samt alveg linebacker líka, þú veist, hann var hann ekki að spila linebacker hjá, hann var að ég spila held að hann linebacker. hafi komið út úr high school sem edge og síðan spila linebacker hjá Georgia. Hann er svona, eða verið ekki starfandi mitt á milli eða eitthvað. Hann getur spilað bæði, hann hefur spilað bæði með Georgia og hérna, hann er rosalega góður og versatile, þannig að ég held að Panthers þurfa eitthvað svona monster í vörn. Já, akkurat. Þannig að Jalen Walker þannig. Jalen Walker fyrir Panthers 9. pick. Nei, 8. pick, sorry. Jöp. New Orleans Saints taka 9. pickið. Sko, þeir voru náttúrulega að missa Derek Carr, þannig fullt af fólki búið að vera að tala um Shedder, Sanders. Ég er samt ekki að segja það að hann fari svona snemma, sko. Nei, ég er alveg sammálaður, sko. Þú veist, ef ég væri Saints, þá myndi ég frekar leyfa bara Spencer Rattler að taka þetta ár og mögulega fá Manning á næsta ári, sko. Já, eða eitthvað QB á næsta. Já. En hver kemur í staðinn? Getur þú sagt mér hvað position need hjá þeim? Já. Þú það ekki? QB, edge, O-line og corner. Sko, mér langar smá að setja Will Johnson eða J.D. Barron. Ég var að hugsa Will Johnson, sko. Ég sé ekki J.D. Barron fara á undan honum. Nei, sko, það fer svolítið eftir hvað þú vilt sem lið, því að Will Johnson er klárlega betri svona lockdown svona á vængnum corner. Er ekki J.D. talin að vera svona meira versatile? Hann hefur meiri svona nickelback og það er smá svona spurningamerki hvort hann sé nógu góður til að taka, þú veist, eða vera á eyju út af hliðinu á móti, þú veist, topp receiver. Þannig að en hann er svona svolítið svona hvað heitir hvíti Eagles sem að Cooper DeJean. Já, J.D. Barron er svona smá svona líkur honum. Já, mér langaði að gera comps. Maður gleymdi því. Það er svolítið erfitt með mikið af þeim. Já. En hvað segirðu með Will Johnson til New Orleans? Ég er alveg sammála, sko. Er það ekki bara? Jú. Þannig að New Orleans Saints taka Will Johnson. Já, nummer 9. Nummer 10, það eru Bears. Og ég lesa upp fyrir þig það sem vantar þar. Endilega. Offensive tackle, örugglega bara báða megin. Edge, running back og D-line. Sko, ég held að þeir taka ekki running back. Mér finnst þarna O'Marion Hampton. Ég er að pæla tight end, sko. Mér langar að sjá Tyler Warren fara á það. Tyler Warren er alveg hann er ógeðslega versatile tight end. Hann er talinn vera Daniel Jeremiah sem er svona aðal draftgúrúinn hann bara í NFL skilurðu eða þú veist midjanum. Hann er með Tyler Warren sem bara eitthvað held ég 7. eða 7. besta leikmanninn í draftinu. Fyrstu 2 tight endarnir, Tyler Warren og Colston Loveland eru báðir talin að vera
þeir eru bara top 10 talent. Já, bara 7-8 held ég, 6-7 eða eitthvað. Þannig að sumir eru að velja Warren á undan Loveland, sumir eru að velja Loveland undan Warren, þannig ég get séð á báða að fara fyrir eitthvað snemma. En Loveland meira svona, hann er rosalegur receiving threat. Hann Warren rosalega versatile, hann var meira svona notaður í QB og eitthvað sem stímbul hjá Penn State. Já. Og hann meira svona Kittle típa, meðan að, þú veist, ef við tökum bara allra stærstu, þá Tyler Warren meira svona Kittle típa og Coastal Loveland meira svona Kelsey típa. Já, þeir eru samt báðir mjög stórir, báðir 6'6", 250 pund. Já. Þannig, já, fucking get weird with it. Ég alveg til í bara Tyler Warren hérna. Þeir eru náttúrulega með Cole Kmet sem fínn Bears, en ef við ekki bara velja Warren? Já, akkur ekki, svo getur þeir treyta Cole Kmet í burtu eða fyrir eitthvað og bla bla bla. Annað sem ég myndi vilja sjá þarna O'Marion Hampton, en ég held að hann sé að fara stemma þarna sko. Ég held að þeir taka ekki running back, frekar myndi ég held að þeir taka edge eða tackle. Þannig að, já. Ekki bara segja Tyler Warren, það skemmtilegt, það öðruvísi. San Francisco, þeim vantar basically í alla stöður þeir eru voru að missa Dre Greenlaw, bara alla vörnina basically. Þeir voru að missa líka receiverinn hana Debo, alveg rétt. Og svo þeir líka, þú veist, Trent Williams að fara að retæra svona. Þetta líka tackle hinum einn. Ég vantar svo mikið sko, maður veit ekki alveg hvað það vantar helst. Svo síðan sem ég að horfa D-end, D-tackle, offensive tackle og corner. Já, mér langar smá að þú veist, það svolítið reach, en sko ég gæti alveg séð að taka bara besta player available og hætta, þú veist, að vera ekkert að pæla í eitthvað svona positional needs og jafnvel taka bara safety, Malachi Starks. Já. Það samt alveg, það svolítið mikið reach, en hverjir eru eftir safety að það eru núna? Sko, hann fór til Broncos þarna, Hufanga. Já. Og ég veit ekki hver hinn safetyin er. Þannig að þeir vantar bara allt, sko. Já, þeir vantar allt. En nema QB og já. Og running back, þeir eru náttúrulega með CMC. Já, þeir eru með CMC og tight end. Já. En ég get alveg verið sammálaður með Malachi Starks. En það samt svolítið mikið reach, sko, fyrir það alveg reach, en pick. Sko, safety þannig free safety ég kann ekki eins og segja þetta, Jair Brown. Og strong safetyin Malik Mustafa. Ég veit ekki eins og hverju þeir eru, sko. Nei. Þeir vantar líka, þeir vantar eiginlega alls það, sko. Þú veist, ég skal gefa þér 4 options, þú mátt ráða. Þeir gætu líka verið að taka linebacker. Já. Jihad Campbell til dæmis. Þú veist, það hægt að drafta hvert sem er. Dre Greenlaw. Þeir eru samt með Fred Warner, sko. Já, en þeir eru oftast með 2 linebackera, middle linebackerinn inni, sko. Já. Það svo margt sem hægt að velja þarna, sko. Við getum líka tekið bara síðan hægt að taka Calvin Banks eða Mikael Williams eða Jahdae Barron eða eitthvað. Já. Ég hef séð marga draftar Jahdae Barron hana. Já. En ég veit ekki alveg, sko, mér langar eiginlega bara að átadrafta þetta. Ég til ég að taka Jahdae Barron, því að hann svona, þú veist, hann örugglega sniðasta pickið. Hann sniðasta pickið því að hann getur spilað alls þar og þeir vantar alls þar. Já, akkurat. Þannig að ég held Jahdae Barron sé alveg gott pick, þótt að allir þessi gaurar sem við erum búin að tala geta farið til San Francisco. Þannig að Jahdae Barron, lokkum það inn. Round 1, pick 11 hjá San Fran. Jöp. Þannig að næsta pick 12. pick fyrir Dallas Cowboys. Mér langar að segja receiver. Já. Sko, ég er með svolítið O-line. Já. En þeim vantar ekki tackle, held ég. Ég er með svolítið hot take fyrir receiveruna í þessu klassi. Sko. Það ekkert þrikalega gott receiver klass. Nei. Sérstaklega með seinast ár. Nei, það var náttúrulega svakalegt seinast ár. Seinast ár var svakalegt draft. Já.
bara draft yfir höfuð, það er rétt. En sko, mér finnst Luther Burden III eiginlega besti receiverinn í þessu drafti. Já. Mér finnst hann svolítið svona, þú veist, hann er algjör dífa sko, persónuleikin hans er svona receiver persónuleiki, skilurðu, hann er algjör dífa. Ég sé ekki hvernig Ted McMillan á að vera eitthvað mikið betri heldur en næstu 3 eftir honum. Nei. Matthew Golden, Ekbuka og Luther Burden. Ég ætla að segja með Luther Burden, hann minnir mig svolítið á svona DJ Moore, jafnvel Jamar Chase, bara með boltan í höndunum. Og hann er ógeðslega hraður, góður átrunner, þannig að ef ég var í GM, þá myndi ég taka Luther Burden sem minn receiver. En ef þú myndir halda að þú gæti tekið hann í second round, myndir þú taka hann hana? Það er spurning sko, en ég held að hann falli aldrei í second round sko. En ég held samt að En ef hann fellir ekki þá er örugglega Matthew Golden eða Ekbuka að fara að falla. Ég held að fara alveg svipa góðir á mínum mati. Ég held að fara alveg 4 receiverar í first round sko. Aha. Já, það later on sko. Já, kannski. En ég held að Dallas séu samt það heimskir að taka ekki. Ég er samt sammála að taka receiver sko. Hvað er receiver? Sko það er annarkvort Ted McMillan eða Matthew Golden hjá flestum. Já. Ef ekki halda okkur við það? Jú, mér finnst Ted líklegastur. Hann er 6'4", hásinn. Já. Bandaríkjumenn elska stór measurable sko. Já. Hann er með svakalega catchphrase. Veistu hvernig hann hljóp í 40? Ég held að hann hafi ekki hlupið sko. Ekki? Nei, ekki í combine allavega. Hvort það var draft eða pro day eða eitthvað sem hann gerði, ég veit ekki. Kannski bara henda í Ted. Já, það ekki bara. Hann er náttúrulega. Ég fíla þetta pikka ekki strikalega mikið en þú veist, þetta er Dallas, þannig að ég fíla að Dallas taka það. Miami. Já. Þeir eru klárlega ekki að taka receiver. Miami er næst í númer 13. Segðu mér stöðunar sem ég vant að. Það er D-tackle, offensive guard, offensive tackle, cornerback og safety. Sko, besti maðurinn á bortinu akkurat núna, að mínu mati, er Calvin Banks. Hann er risastór og það tala vera með treytin í að vera ógeðslega góður tackle sko. Ég held að það sé alveg smart pick því að drop-offið af Calvin Banks er svolítið mikið. Já, það er eiginlega engin annar tackle sem er, þú veist, nálagt honum. Nei, næsti sem ég sé er Josh Simmons sem er alveg, ég kannast ekki það mikið við það nafn, ég get ekki laugð. Ekki heldur ég. En erum við ekki bara sammála Calvin Banks? Jú, þeim vantar offensive line, annars deyr Tua, þannig að... Já, hann vill ekki fá fleiri heilaristina. Nei, Dolphins taka Calvin Banks, O-tackle for Texas. Númer 13. Jöp. Ok, næst er það Indiana Colts. Indianapolis. Indianapolis Colts. Jú, ekki Indiana. Hvað vantar þeim? Ég held það ekki eiginlega bara allt, eða? Ég held að þeir taka tight end, sko. Já. Er ekki fyrsti tight endið þeirra hræðilegur, eða? Ég veit ekki alveg hver er tight end hjá mér right now, sko. Ég heyrði þetta ekstra daginn og ég kannast ekki við nafnið, sko. Það er sko... Ég skal lesa þetta fyrir þig. Það er hann Drew Ogletree. Ég reyndi að kannast við Ogletree nafnið, sko. Ég kannast við þetta. Er það ekki einhver gamall hlurkur sem að... Hann var með 109 á síðasta tímabili. Er það ekki einhver gamall hlurkur sem að... Nei, mér svo. Ég vil kannast ég við þetta nafn samt. Kannski er ég að rugla hana við hérna Jaleel Okafor í NBA. Hann er bara búinn að vera 2 ár í deildinni, sko. Hann er með heildina 250 yarda á ferlinu sínum. Já, fuck no. Tökum Coastal Lowland, tight end til Indianapolis Colts. Ég er náttúrulega alveg tight end lover, þannig ég elskar að sjá það fara þarna. Atlanta, númer 15. Jú. Hvernig eru að sjá þarna? Já, by the way, Shadur er að falla alveg frekar mikið. Já. Ef hann myndi falla svona í draftinu, ég kemur ekki óvart að einhver myndi treyða upp fyrir hann, sko.
Já, ég myndi samt, hann myndi ekki koma á óvart ef hann myndi að fara komast í second round sko. Já, það veit það ekki. Það QBs eru svo erfiðir að projekta sko. Já, en ok, Atlanta. Það hlýtur að vera edge sko. Já. Ég held að Michael Williams sé ekki að fara. Þeim vantar edge, D-tackle og center og þetta er alls ekki gott center class eins og var á seinasta ári. Nei, sko þeir hljóta að taka best guy available. Þeir gætu náttúrulega tekið Gray Sable og reynda að breyta honum í center. Það er alveg talað um hann gæti reynda að vera góður center sko, hann víst vann bara öll one-on-ones held ég. Hann er ógeðslega góður, ég myndi elska hann sem leikmann sko. Já. Hvað er hann svo stór? Af hverju er verið að tala um hann sem center? Ég veit Veist ekki. Ég held að hann geti bara spilað allar stöður, hann hérna. Hann er samt 6'6". Hann fór í hérna. Hann er stuttar hendur. Já. Það er auðvitað þess vegna. Hann fór á hérna held ég. Senior Bowl Já. og rústa öllum, já, ég man eftir því. Og það var gaman að horfa á það. Og þar tók hann snapp í líka center og eitthvað og þá. Það var samt crazy að vera með 6'6" center sko. Nei. Það er ég í center. Það er bilað, það er tackle-stærð. Já. Ekki NFL, best að hafa það sem stærsta. Já. En eru þeir ekki að taka edge eða? Jú, líklegast. Þeir eru líka með þarna Michael Williams. Þeir eru með 3 ógeðslega góða edge þarna bara gefins. Já. Michael Williams, Shamar Stewart eða Mike Green. Ég fíla Mike Green mest sko. Ég er alveg til að taka Mike Green að það sko. En ég veit ekki hvort að hann sé talin vera bestur af. Ég held að Michael Williams eigi alveg að vera farinn svona lókið. Ég held að það sé sniðaðasta pickið sko. Já. Ekki? Ég ekki taka Michael Williams fyrir Atlanta Falcons. Til já. Arizona Cardinals. Var ekki verið að tala um O-line þar? Nei. Edge, inside linebacker, guard og receiver. Jihad Campbell er náttúrulega þarna. Besti linebackerinn í draftinu. Já, tala að vera það allavega. Síðan eru náttúrulega fleiri edgear þarna en þá, Shamar Stewart og Mike Green. Ég veit ekki hvað Arizona myndi taka sko. Arizona er alveg frekar erfitt sko. Ég sé ekki að þeir taki receiver í round 1 þegar þeir eru með Marvin Harrison. Já, svo er þeir náttúrulega með sko. McBride sem er receiver svolítið. Já. Ég gæti alveg séð að taka guard. Ég held að Gray það Sable. veri defensive megin á borðinu sko. Vörninn er að hræðilega fyrir sko. Já, að taka Mike Green hana. Já, það er bara. Mike Green í Arizona. Yes. Þá er það Cincinnati Bengals. Vörnin þeirra er náttúrulega hræðileg, nánast alls staðar. Já. Var ekki líka edge-in hjá þeim að retæra? Hvað heitir hann aftur? Hendrickson? Nei, hinn. Sam Hubbard? Já, ég held það. Það veit ég ekki. Kannski er ég bara eitthvað trippin. Hvaða varnarstöður vantar þeim helst í? Þeir vantar edge, cornerback, safety. Hver er linebackerarnir hjá þeim? Veist það? Logan Wilson held ég. Já. Ég er samt man það bara því hann braut öklan á Odell Beckham. og hann Bruce, sama leiknum. Sko, ég lesi upp bara rosterinu þeirra. Já, endilega. Vá. Lefty end er Joseph Osai. Ég veit ekki hver það er. Lefty tackle er BJ Hill. Þú veist, ég kannast við Trey Hendrickson, Logan Wilson. Kannast við Trey Hendrickson? Ég er bara að segja að það er fullt af nöfnum hérna sem maður kannast ekki við. Ég get séð að taka nánast allar stöður, sko. Sko, ég held að þetta sé annarkvort Shamar Stewart, Jihad Campbell eða safety Malachi Starks. Já. Mér langar náttúrulega bara að velja versta manninu þarna. Þið vantar samt,
Var ekki Geno Stone hjá Ravens ekkert hann? Jú. Hann er free safety að Ég get alveg séð á taka bara besta edge-in available. Já, það er svona svo óspennandi að velja 3 edge í röð, en fuck it. En þú veist, það er runn á edge-um bara, því að núna er bara, þú veist, það er bara drop-off eftir sem ástúvart. Þú veist, bara öll þessi liðið Cincinnati eru svona Atlanta, ætla bara að fá sér edge og ekkert að taka fleiri sénsa á því, sko. Nei. Og þetta er djúpur draftklass. Já, það er það, sko. Tökum Shamar Stewart. Segjum það, Texas A&M. Seattle. Ég hef búinn að vera að sjá í einhverjum dröftum að Tet fara að þanga, sko. Hver, segirðu? Terrell McMillan, sem eru náttúrulega búinir að drafta. Já. En það segir þarna edge, inside, interior O-line og safety. Kannski Malachi Starks. Já. Jihad Campbell er það ennþá líka. Já. Þeir voru náttúrulega að spila Devin Bush á seinast ári, sko. Það er hræðilegt. Það er bara... Ég hef að taka Campbell hana. Já, hann er búinn að falla, sko, og þetta er alveg gott spot til að landa í, sko. Já, það er ekki. Jú. Mér finnst það. Ok, Tampa Bay. Þetta er erfitt. Sko... Hvað er hérna það sem þið þurfa? Edge, corner og linebacker. Þeir náttúrulega vorum að taka linebackerinn frá þeim. Já. Já, edge, corner, linebacker. Það er eiginlega enginn í þessu stöðum. Við erum búin að drafta alla bestu. Já. Þannig að ég held að það taki bara... Þeir gæti jafnvel treyta tilbaka í raunverulega. Já, þeir gæti tekið bara best player available, sko. Já. Sem er Malachi Starks. En þeir eru líka með Anthony Winfield Jr., sko. Sem er eitt besti safety í deildinni. Já, en hver er hinn safety þeirra? Ég veit ekki alveg. Svo gæti tekið receiver, en þeir eru náttúrulega með Godwin sem er endar brautar sér fótinn í fyrra. Já, en er þeir eitthvað að fara að reyna að fara frá Chris Godwin og Evans, eða? Nei, svo geta þeir tekið Ég sé það ekki taka running back og þeir fengu náttúrulega Bucky Irving senast ári sem stóð svo ógeðslega vel sem rookie. Þeir geta tekið trenches hérna, einhvern stóran Derek Harmon, D-line. Já. Kenneth Grant, Walter Nolan. Þeir eru náttúrulega með Vita Veia sem er meira svona nose-esk gæi, sko. Hvað er að segja þetta? Derek Harmon eða D-line Oregon. Ég er hrifnar af hérna Walter Nolan, D-line. Já, ég líka, sko, mér langar bara ekki að segja þetta til mér að fara til Steelers. Það er spurning, sko. Harmon er samt projectar herra. Já. Ef að get weird with it. Maður sjá, hverjir eru safety-arnir? Hinn safety með honum. Googla það. Ég vil að þetta pirrandi þetta setur það ekki í röð. Hérna. Ég veit, maður sjá. Ég er ekki að finna neina rostera sem setur það í röð. Kannast ekkert við hinn nöfnin. Nei. Malachi Starks er náttúrulega ógeðslega góður fyrir hvar við erum með pekan, sko. Já. Ég var að segja D-line. Þessi 3 gaurar, Derek Harmon, Kenneth Grant og Walter Nolan eru eiginlega allir talanir vera svipaðir. Já, algjörlega, sko. Ég sé samt frekar Derek Harmon og Kenneth Grant fara fyrr. Það er eiginlega bara persónulegt mat, sko. Það er ekki bara að taka Derek Harmon, hann er rankaður efstur og... Jú. Derek Harmon, D-line frá Oregon. Denver. Ég er búinn að sjá þá drafta á Marion Hampton oft. En... Ég var að followa það bara, eða? Vantaði mikið líka receiver. Þeim vantar... Jú, þeim vantar running back, receiver og tight end. Já.
Ég geti líka séð á að velja, eins og ég segi, Golden. Já. Ég held að ég myndi báðir passa vel við. Hvort Þeir eru alltaf bara að reyna að hjálpa Bo Nix. Þeir voru með mögulega bestu sóknarlínu á seinasta árið en þeir vantar bara weapons. Og hvort heldur þessi mikilvægur að receiver eða running back? Ég er náttúrulega hrifnar af running backum en ég held að myndi ekki... Með við þetta draftklass held ég að mikið alveg sens að taka Matthew Golden og svo taka kannski... Já, running back setna. Já, þeir eru mjög djúpir þar sko. Já, það er ekki jafn mikið að góða receiverum. Ef að segja Matthew Golden þá, Denver, númer 20. Núna er komið upp á alls pickinu. Pick 21, Steelers. Þú mátt bara taka þetta, ég ætla ekki að segja neitt. Allir sem að ég myndi vilja drafta eru þarna ennþá, þannig að þetta er ennþá erfiðara. Þeir sem ég er að pæla í er, þótt að mér langi eiginlega ekki QB þetta árið, þá er Shedeur Sanders þarna og Marion Hampton er þarna og Walter Nolan er þarna. Og ég er ógeðslega hrifinn af þeim öllum. En ég bara veit ekki. Þetta er alveg erfitt fyrir mig sko. Málið er, ef við draftum running back eða D-line eða D-tackle, þá eru báðar þessar stöður að fara að vera nummer 2 eða nummer 3 í liðinu. Shedeur væri náttúrulega besti QB-in örugglega. Já, þeir eru náttúrulega ekki menið QB nema Mason Rudolph núna. Já. Þeir þurfum við... Ég myndi samt ekkert að hafa mótið að hafa bara Rudolph út árið sko. Nei, en svo, þú veist, svo er spurning hvort að Aaron Rodgers færi til ykkar. Mér langar svo ekkert í hann, ég skil þetta ekki. Nei, og ég er ekki viss að... Ég er svo glaður að þetta sé að senka, ég er að vonast bara til þess að hann fara eftirlaun. Mér langar ekki að fá hann í Pittsburgh. Þetta er erfitt sko. En Shedeur er ógeðslega, þú veist, mér líst ógeðslega vel á hann sem prospect. Hann gæti alveg orðið góður sko. Hann gæti orðið góður. Hann er talinn vera með, þú veist, ekki það hátt ceiling. Sem ég er alveg smá ósammála því hann er talinn vera ógeðslega svona klár. Þú veist, hann getur lesið varnir ógeðslega vel. Hann tekur góðar ákvarðanir, ekki mikið interceptions. Hann er með góða hendi og í college var hann með bara hann er ekki það O-line fyrir fram að sig, þannig að hann hafði engan tíma. Nei, og ég væri náttúrulega til að sjá með DK og Pickens og þetta er náttúrulega mjög djúpt running back og D-tackle class. Ég held að ég sé að samfara með sjálfum með Sanders. Já, ég til ég, fuck it. Það? Já. Mér lýst hann svo vel og hinn að tvo líka sko. Ef ég drafta einn af þessum 3 gaurum þá væri ég mjög sáttur. Ok. Shedeur Sanders fer í Steelers. Yes. You heard it here. Yeah. Mér líst vel að það. Ok. Ég er til að hafa kláran QB. Ég meina að Tom Brady var bara klár. Já. Þannig, kannski verður Shedeur Sanders næsti Tom Brady. You never know. You never know. Ok. Chargers at 22. Já. Ef ég þekki John Harbaugh rétt, þá held ég hann taki D-line Kenneth Grant frá Michigan með ties. Örugglega, já, veistu það meikar alltaf mikið sens. Er það ekki? Jú, ég er á samla. Meikar ekki bara ómikið sens? Jú, meikar alltaf mikið sens. Hann myndi alltaf velja Kenneth Grant yfir Walter Nolan bara út í að þekkir hann. Já. Næst er Green Bay. Sko. Þeir getur tekið næsta D-tackle hana, Walter Nolan. Ég sé líka receiver að fara svolítið. Já, þeir getur verið að velja Mega Egbuka. En mér finnst bara, ég veit ekki, mér finnst Mega Egbuka ekki Þú fílar Burden meira. Já, en Green Bay er skrítið því að mér líður eins og það myndi henta þeim að fá Terrell McMillan eða eitthvað. Því að þeir vantar svona risa, bara svona wide receiver 1 því að þeir eru með svona 4 wide receiver 2. Já, þeir eru eiginlega bara með receiver 2. Og mér líður svolítið eins og Emeka Egbuka er svolítið wide receiver 2 því að hann er svo mikill svona slott
svona JSN típa og öll árin sem hann var í Ohio State þá var hann eiginlega gaur í númer 2 því að núna í þess ári var ungi hvað heitir hann? Freshmanin hana sem hvað heitir hann? Ógeðslega góður. Nei, skiptir ekki máli. Og svo Marvin Harrison í fyrra, þú veist, þetta bara 2 bestu receiver prospects bara lengi. Þessi 2, þeir voru allir fyrir framan hann og já, Jeremiah Smith, akkurat. Þannig að, þú veist, hann hefur verið að spila svolítið mikið bara wide receiver 2, þannig að spurning hvort hann geti verið þessi X wide receiver 1 eða hvort að Green Bay þurfi það bara. Ég ætla að leyfa þér að velja af receiverunum. Erum við að taka receiver? Ef við veljum receiver. Ef þeir eru að velja receiver þá eru þeir að velja fyrir nummer 1. Að lesa fyrir þig hvaða receiver þeir eru með núna. Ég get sagt þér það sko, þeir eru með Christian Watson, þeir eru með Jaden Reed, þeir eru með Dotavian Wicks. Þeir eru með, þú veist hver hérna Romeo Doubs. Já, Romeo Doubs. Mecole Hardman. Þetta er allt svona, þetta er allt svona meh. Típa, en mér finnst engin svona, nema Luther Burden geti verið wide receiver 1. Tökum þá Luther Burden. Já, ég til það. Okay. Fuck it. Þarna er smá Bobby í bátnum hann. Já. Þetta er eiginlega fyrsta skiptið sem við tökum svona reach í þessu drafti. Luther Burden? Já. En mér líður eins og það verður fullt af reachum í þessu drafti. Já. Og því að þetta er ekki svona top-heavy eins og flest. Við erum líka bara að hafa gaman sko, að má alveg reacha. En ég er að tala í raunverulega draftinu, mér líður eins og það verður slattið af svona talverða reachum. Já, rétt, við erum búin að fara svolítið mikið eftir bókinni sko. Já. Þegar ég horfa á þetta. Ok, pick 24, Minnesota. Malachi Starks. Já, ég held að mikið sens sko. Ég var bara að segja. Hverjir eru aftur D-tackle svona? Það veit ég ekki. Sko, Malachi Starks er bara insane safety, hann er með ógeðslega góða ball skills. Já. Hann er bara með hendur á receiver nánast sko. Og hvað heitir Harrison, hann gamli hvíti safetyin hjá Marvin Harrison? Nei. Ég veit hvað þú ert að tala um. Ég er búinn að vera þarna í ógeðslega langan tíma. Alltaf þegar maður er að taka upp þá gleymir maður bara. Já, maður gleymir öllum nöfnum sko. Ég skal segja hvað hann heitir eftir smá. Hann heitir Harrison Smith. Harrison Smith, þegar ég sagði Harrison. Ég var að tala um einhvern Harrison á hann. Hann er, hversu gamall er hann? Hann er mjög gamall. Já, hann er að fara hann er bara 30 eitthvað sko. En hann er ógeðslega góður safety og að læra af honum er líka svakalegt. 36 ára. Sem safety. Það er svakalegt. Mér langar svolítið að Malachi Starks. Þeir eru náttúrulega líka með Brian Flores sem varnarþjálfara. Þannig að það er örugglega skemmtilegt að sjá gæja eins og Malachi Starks hana. En svo vantaði þeim líka D-line, eða ekki? Jú, ég held það. Þeir eru með Javon Hargrave, minnum mig. Sem held ég ekki lengur það góður en nei, það er gaman. Ég hef náttúrulega bara mann eftir honum veit hver þetta er út af Steelers. Mér finnst mest megasens annarkvort Malachi Starks eða Nolan. Já. Ég segi Starks, hann er talin að vera betri. Er það ekki bara? Jú. Tökum Starks. Houston, númer 25. Hvað taka þeir? Sko, ég er svolítið hrifinn af Gray Sable eða Tyler Booker hérna. Því að O-line hjá þeim er ass. Þeir vantar líka tackle og guard, þannig þeir geta... Þeir vantar bara allt, en ég held að Josh Simmons sem er tackleinn hérna hjá okkur, ég þekki hann svo lítið, ég væri, þú veist, Gray Sable frá því sem ég hef hort. Það var hann mjög góður. Það er það sem ég er að segja. Hann er líka loyal, hann neitaði einhverjum $100,000 bara til þess að fá að spila með bróður sínum hjá NDSU sko. Okay. Þannig ég fíla hann bæði sem mannesku og leikmann ógeðslega mikið. Ég held að þeir líka vantar svo mikið á línuna að þeir geta testað hann allstaðar. Já, ég held líka að hann sé
miklu betri heldur en Josh Simmons, þú veist, í bara value, þótt að tackle sé betra, þú veist, value, þá hann betri overall leikmaður. Gray Sable náttúrulega spilaði tackle í college. Já, en það allir að segja að hann verði guard í NFL, þannig að ég held að það sé líklegast. En þeir geta náttúrulega bara að testa hann á mörgum stöðum sem að valueið í honum, sko. Þannig að ég held, og CJ Stroud var bara að hlaupa fyrir lífsitt þannig í fyrra. Já. Þannig að... Gray Sable, mér líst það. Ok, pick nummer 26, LA Rams. Hverju vantar þeir? Corner, inside linebacker og QB. Já. Stafford fyrir kannski að retæra bráðum, en corner. Veitu hvað það eru? Corner, inside linebacker og QB. Ég veit ekki hvernig á drafta þarna, sko. Ég heldur, sko. Sko, það kemur einna suggestion, Josh Simmons. Já, líka mér. Já. Síðan eru náttúrulega... Þeir eru með Devontae Adams og Puka sem receiver að... Gæti að tekið... Hver aftur running back eða? Karen Williams. Já. Hann góður, sko. Karen Williams, já. Já. Marion Hampton náttúrulega þannig að þeim vantar ekki D-line. Þeir fengu þarna ógeðslega athletic D-tackle á seinasta ári, ég man ekki hvað hann heitir. Já, Byron Young, ekki? Nei, Byron Young edgen. Já, og Brandon Fisk. Já, Brandon Fisk. Þannig að þeim vantar ekki D-line. Safetyar, þeir eru með... Ég veit ekki hverja safety er með. En tackles, er það, og það Josh Simmons hérna suggested hjá okkur? Ég veit það ekki alveg. Rams. Tjekka á rostunum. Tjekkum. Ok. Right tackle er Rob Havenstein. Hann er alltaf svo erfitt með þessu O-line stöðum, maður þekkir ekkert þessi nöfn, sko. Og Lyric Jackson. Tjekka hann á hvað heitir það? PFF. Sjá hvort það séu góðir. Já. Kannski ekkert að vera eða svona miklum tíma í Rams fyrir að taka Simmons. Ég bara veit ekki hvað að taka hérna, sko. Hvort það sé Walter Nolan, Josh Simmons. Þeir vantar ekki D-line. Ok, ekki D-line. Nei. Það er hérna, sko, þeir taka ekki running back, held ég. Þeir tóku líka Blake Corum í fyrra sem góður backup. Já, alveg rétt. Þannig að ég held að sé annarkvort tackle-in Josh Simmons. Safety Nick Emenwari. Þeir gætu jafnvel reachað fyrir einhver QB og vonast til þess að hann developi fyrir næsta ár. Jafnvel tekið Jackson Dart eða Ég fíla ekki að Jackson Dart sé svona ofalega, en eða okkar mann Jalen Milroe. Síðan gætu líka tekið þeir gætu alveg tekið wide receiver. Tyler Shock, þeir gætu tekið hann seinna í draftinu. Þú veist, í third round eða eitthvað. Veist kannski ekki hver það er. Nei, er það Louisville? Já, QB-in hjá Louisville, hann er alltaf bara 25-26 ára. Já, hann er eldgamall. Já. Ég veit ekki. Ef við ekki bara taka suggestionið hérna í Josh Simmons? Jú, gerum það. Fuck it. Baltimore. Ég ætla að fá að velja þetta. Ætla að þú að velja þetta? Nei. Sko, ég var ógeðslega erfitt með að peka hérna, sko, því ég veit ekki alveg. Okkur vantar edge. James Pierce er náttúrulega annað. Já, og Donovan Ezeraku. Okkur vantar alveg aðeins í offensive line líka. Tyler Booker getur verið góður. Safety Nick Emenwari er náttúrulega geðveikur. Ég bara vonaði að drafta ekki Walter Nolan. Walter Nolan líka ógeðslega góður þarna. Ég veit ekki alveg hvernig ég var að taka, sko. Því að, sko, besti leikmæðurinn right now er safety Nick Emenwari eða Walter Nolan, myndi ég segja. Svo er alveg ógeðslega high upside í James Pierce Jr.
Já, ég man bara eftir editornum í svörtu Tennessee treyjunum sem var úslanett. Þú veist að hann hleypur bara á wide receiver speed, hann hraðari en ég sko. Já. Og ef ég segi sjálfur frá það ég ágætlega hraður. Wow, fuck it. Ég ætla bara að taka James Pierce Jr. bara get freaky with it. Okay. Bara, why not? Freaky time. Við þurfum edge og hann svag, hann bara áður en að, þú veist, bara þegar college season var að byrja í fyrra, þá var hann bara, átti hann bara að vera, þú veist, besti edgeinn fyrir þetta draft class. Átti að vera ofar en Abdul Carter en svo þegar þetta Mér finnst þessi tvö pick vera skemmtilegust að tala Shadur og fyrir Baltimore. Já, við erum náttúrulega vitum svo mikið það, þess vegna er það skemmtilegt fyrir okkur. Ok, það er Detroit. Detroit nummer 28. Er það ekki Nolan eða? Jó. Vá, hvað væri geggjað fyrir þá maður. Ég elska Lions. Lions eru skemmtilegir sko. Já, ég elska Lions. Já, ég held að Walter Nolan er eini sem make sense sko, sem er eftir. Já. Vantaði receivera, nei. Vantaði O-line, nei. Vantaði edge, nei. Þú veist, þið gæti alveg vantað aðeins O-line og edge en ekki, þú veist. Þeir voru náttúrulega, þú veist. D-tackle. Þeir voru náttúrulega svo ógeðslega meiddir á seinasta ári. Já. En er það ekki bara Nolan? Jú, það ekki bara. Mér finnst það. Ok. Mér finnst það ógeðslega skemmtilegt að sjá svona góðan leikmann fara til Detroit. Já. Herru, þetta er Washington. Þurfum við eins og að segja eitthvað hérna. Hvað er það? Omarion Hampton. Þeir eru ekki með Jack Shit í running back sko. Þú veist, Nei. Austin Eckler er Þetta var ógeðslega skemmtilegt kombo sko. Já. Hampton og Vá, maður gleymir þessu öllu. Jaden Daniels. Já, Jaden Daniels. Og sko, Brian Robinson er reyndar mjög góður en hann er aldrei alveg heill. Síðan er náttúrulega bara geggjað að vera með tvo góða running backa. Og Austin Eckler er bara að fara að vera alltof gamall og alltof bold, þannig að hann er búinn að vera það í langa tíma. Þannig að Omarion Hampton fyrir til Washington. Hann er stór, hann er með, þú veist, hraðan til þess að bara break off. Hvað er hann stór? Ég held að það sé 6'1" eða eitthvað sko. Hann er nefnilega svona, hann er byggður eins og bara eitthvað bodybuilder sko, hann er bara Ég skal segja hvað hann er stór, hann er Guð sko. Hann er 22 ára, hann er 6 foot, 100 kíló. Hann er svona 1,83. Nei, er það 6 foot? Já, 1,82, 3. Já, og 100 kíló. Hann er góður leikmaður held ég sko. Já. Hann er, þú veist, hann er svona breakaway speed gaur sem að, þú veist og hann er með stærðina til þess að hlaupa milli Já, algjörlega, en ef þú veist, það er blokkað alveg vel fyrir hann þá getur hann farið bara, þú veist, hann algjör svona home run hittir. Er hann ekki líka að tala um að vera mjög góður pass protector? Er það ekki hann? Ég reynda að veit það ekki. Held að hafa verið að tala um að hann væri svo góður í pass protection. Ef að það svo er, þá er hann bara ógeðslega vel rounded. Hann er vel rounded, já. Herru, ok, Buffalo nummer 30, það eru bara 3 pick eftir. Já. Ég held að þeir taki receiver. Já, er það ekki? Vantaði mikið helst receiver. Jú, mér finnst samt fucking fyndið að taka Emeka Egbuka hjá þeim og það ég held að hann sé ekki eins góður og hann er draftaður og þeir eru með svona svipaða típu í hérna Khalil Shakir. Já. En ég held að kannski getur Keon Coleman verið nummer 1 og Egbuka getur verið nummer 2. Já, en Egbuka er náttúrulega á að vera miklu betri en Shakir sko, hann er svona, þú veist, meiri receiver. Heitir hann ekki Khalil Shakir eða eitthvað? Khalil Shakir, jú. Ég er til að taka Egbuka. Eða ekki? Jú. Yeah. Waste no time. Hann var, áður en við fengum DK, þá var hann talinn vera að fara til Steelers í 21 sko. Ok, Kansas nummer 31. Getum við ekki bara að fara aftast á tradeboard og valega þar eða? Já, herru, förum hérna 212. Nei, þetta er erfitt nafn. Raheem Sanders? Nei. 214. Jameer Dyke. Jalen Smith, corner. Nei.
Hverju vantar þá? Edge, O-line, corner? Ég get alveg sagt þér sko. Það ekki? Chiefs vantar tackle. Já, þeir náttúrulega settu Joe Thuney í tackle. Joe Thuney Hann komið til guard. Bears. Ha? Joe Thuney komið Já, til Bears. en ég er að segja þeir vantar svo mikið að þeir settu hann í tackle sko. Ég held að Þetta vantar bara í sóknarlínuna almennt. Já, Tyler Booker var gott pick hana. Já, Tyler Booker eða Josh Connerly. Líka einhver Edge eða jafnvel einhver corner. Þeir voru náttúrulega líka að missa þarna, hvað heitir hann áttur, cornerin sem var svo góður. Eða var það á seinast ári? Jú, það var seinast ári, Já. Snead. Já, Willie Snead. Nei, Willie Snead, það er Heitir hann ekki? Ravens receiver. Já. Nei, ekki Snead. Hann fór til Tennessee. Já, hann heitir ekki Snead, hann heitir Legarius. Jú, Legarius Snead. Er það ekki? Ég meina það. Ég man það ekki sko. Við erum eins og algjöru casuals hérna. Já. En við erum alveg low-key casual sko. Það er erfitt að muna allir þessi nöfn maður. Já. Við veitum meira bara íþróttina almennt. Já. En jú, það er Legarius Snead held ég. Já, það er, já, ég var að googla hann, ég bara sagði ekki neitt það. En það er Legarius Snead. Þeir eru ennþá með svona Trent McDuffie, hann heiti, sem góður. Og það er náttúrulega tvo góða corner sko. Þú veist, ég get alveg séð að taka, þú veist, Speed Demon, Maxwell Harrison, sem var með hraðasta 40 yard tíman í ár. Ég sé samt frekar O-line sko. Já, en eftir Super Bowlið þá held ég þurfa að taka bara Tyler Booker, langbæsti O-lineman á borðinu sko. Já, tökum hann. Það ekki bara. Og svo er það defending Super Bowl champions, Philadelphia Eagles nr. 32. Já. Það er Jackson Dart. Nei. Ég veit ekki sko. Það er svo mikið svindl að þeir nái, þú veist, góðum leikmanni hérna. Það er það. Því að Nick Emonwori er ógeðslega góður, en þurfa þeir samt safety, þú veist. Ég held að þeim vantar svo sem sko Reed Blankenship er alveg fínn, en ég held að hann hafi líka verið bara miklu betri en hann var að spila. Ég veit líka séð að treyta tilbaka sko. Eða ég vil treyta þessu fyrir einhvern leikmann. Já. Þeir eru náttúrulega í win now. Sko, Reed Blankenship, ég held að hann sé, sko, hann er að spila miklu betri en hann er því að hann er með svo ógeðslega góða leikmenn í kringu sig. Já. En að það setið annar superstar í safety og þá verður þessu vörn unstoppable. Það er samt hérna sagt, sko, edge, receiver og O-line. Já. Ég sé ekki að þeim vanti O-line. Edge er, voru þeir ekki að missa Edge eða er hann gamall eða eitthvað, ég man ekki hvað hann heitir hérna. Þeir eru náttúrulega með þarna ungu gaurina sem eru ógeðslega spennandi, D-tackle og edge-in sem eru svo góðir. Þess að tala tvo big boys í Georgia? Já, akkurat. Sem voru draftaðir fyrir Jalen Carter, já, Jalen Carter og Jordan Davis. Jordan Davis er náttúrulega líka hindi-tackleinn. Var annar? Já, þeim vantar enda. Jalen Carter. Jalen Carter er D-tackleinn. D-tackle endi, hann spila bæði. Jordan Davis er þetta risastóri D-tackleinn. Já, akkurat. Lefty endi Moro Ojomo. Sko, mér finnst þetta bara að milli Donovan Ezaraku eða Nick Emonwori. Og fyrir mér er Nick Emonwori betri leikmaðurinn. En ég myndi vilja taka Edge. Edge er kannski meira nýtja þeim. Já, ég held það sko. Spilar 3-4 eða 4-3? Áður en fyrst af mig. Eru Eagles þekktir fyrir að taka nýt eða þekktir fyrir að taka besta leikmann á draftinu? Ég er þekktir fyrir að taka athletic freaks. Og Nick Emonwori er athletic freak sem er fucking hard hitting, good shit safety. Hver kemur þá samt í edgeið þann? Ég veit ekki, getið pikkað eitthvað upp eða... Já, en þú veist, þeir voru ekki með... Mistu þeir eitthvað í fyrra eða, þú veist? Endin þeirra er Moro Ojomo. Já. Nolan Smith, hann ekki... Spilaði hann ekki enda?
Man það ekki. Jú, eða ekki? Minni það. Senasta pickið. Flip a coin? Mér finnst það að vera á milli Nick Emmanwori, eins og þú segir. Ég varst ekki að segja það? Jú. Og Donovan Ezraku. Þetta er svo skemmtileg nöfn. Já, þetta er svakalega. Þau eru svo erfið. Þetta er náttúrulega bara einhverjir, já, gauðir sem koma frá allstaðar að, sko. Emmanwori Ezraku. Erst þú að segja Emmanwori? Erst þú að velja hann? Við þurfum eiginlega að hafa þriðja aðeila en til þess að velja svona fyrir okkur, sko. Já, það koma gestir soon. Já, við munum vera með gestir ekkert í hann. Ég er að segja Ezraku. Ég er að segja Edge. Erum við með... Ég vil fara bara mitt á vill og taka Jackson Dart. Nei. Ef að flippa coin, eða? Ertu með coin? Nei, tökum Nick Emmanwori. Hann tala að vera betri. Ok. Hann er 27. Þetta er stíl fyrir Philly, sko. Já. Nick Emmanwori, lock it in. Ok. Til eða? Ég er þá búið með draftið. Yes, ég líka. Heyrðu, ég var að fara í gegnum einhvernar eða sem við fengum. Já, hvernig... Byrja á Arizona Cardinals. Byrja á... Akkur er þetta ekki réttir í röðu þetta hjá mér? Ok, ég með þetta hérna. Já. Nei, akkur kom ekki upp einhvernar hérna. Það hefur... Sko. Er þetta hérna hjá mér, eða? Getur þú bara sagt mér í hvaða röð við tókum þá? Í hvaða röð ég er að picka? Ég er með einhvernna fyrir fram mig. Já, ok. Cam Ward, Tennessee. Má ég sjá. Fyrsta pick. Tennessee Titans, A+. A+, yes sir. Okay, Ég sýnir sko að flestu sem ég er búinn að skoða eru A eða A+. Ok, I like it. Travis Hunter, nummer 2. Hjá Browns, það er A+. Abdul Carter, Giants, nummer 3. Hjá Giants, þannig er A+. Will Campbell, nummer 4, Patriots. Það er A+, þetta er góður maður. Mason Graham, Það er náttúrulega alltaf ógeðslega basic pick. Mason Graham, Jaguars. Jaguars, nummer 5. Það er A+ líka. Aston Jeanty, nummer 6 til Raiders. Ég skal segja þér að það er A+. Já, það er A+. Ahmad Mambu, Jets, nummer 7. New York Jets annan. A+. Jalen Walker í Panthers, nummer 8. Nær að segja mér borginur út í þetta í Carolina Panthers. Það er A+ líka. Er þetta kannski bara allt A+? Það getur ekki verið. Tjekkum til aðeins Eagles. Ég held að það hafi verið A hjá mér. Það var A. Já, ok. Will Johnson, nummer 9 í Saints. Mér sýnist það allt vera bara A. Hvað tókum við aftur fyrir Ravens? James Pierce Jr. Það er alveg smá reach. Það geta alveg verið. Það kemur upp sem A+. Þetta er allt bara A eða A+. Þetta er örgulega. Hvað var eitthvað reach hérna hjá okkur eins og Luther Burden í Green Bay. Ok, tjekkum það. Green Bay Packers. B+, ok, það er örgulega versta einhvern. Versta pick okkar, Luther Burden. Við erum bara draftgeiturnar. Já. Þetta mun aldrei fara svona, sko. Nei. Það er ekki nálægt í. Já, en það er skemmtilega við draftið, það er aldrei hægt að predikta það, sko. Við höfum síðan að fara yfir þetta og sjá hvað við vorum með rétt. Já. Síðan fyrir draftið bara í eitthvað algjör strugl. Já, þú veist, leið og að fara 3 sem að við erum búin að pikka, þú veist. Jihad Campbell var B+. Númer 18. Og Derek Harmon, líka númer 19. Ok. Þannig við vorum ekki perfect. Var einhver verra en B+? Sýnst það ekki, sko. Ég er ekki að sjá neitt. Nei. Þetta er bara A+ draft hjá okkur, myndi ég að segja.
Það ekki? Jú, A+. Það er bara vel á það, sko. Erum við þá ekki bara slúta þessu og sjáumst Eftir draftið? Já. Ekki? Ég reyna að taka post-draft, svona smá umræður Já, hvað er síðan næst eftir það? Svo verður bara svona fyrir seasonið kannski svona hvaða leikmenn við höldum vinna svona MVP og eitthvað þannig, svona predictions fyrir seasonið. Steelers, 4. sæti í AFC North. Já, og svo brestur seasonið á bara í september, eða ekki, og þá getum við fara að tala actually hvað er að gerast í NFL. Já. Svo gæti poppað inn eitthvað svona á milli eins og einhverjir einherjar eða einhverjir skemmtilegir sem að koma inn og sem gestir og getum spjallað ferilinn þeirra og mögulega einhverjir próleikmenn, sjáum hvort við getum fengið þá. Og eitthvað lið sem þeir halda með og hafa spilað með og svona bla bla bla. Og mögulega skemmtilega menn eins og Þór eða eitthvað þannig sem eru nördari með NFL. Já. Þannig að þetta verður skemmtilegt. Já, þetta er bara byrjunin, guys. Já, þetta er byrjunin. Endilega fylgist með okkur, það verður skemmtilegt. Fyrsti þáttur af, hvað heitum við aftur? Ruðningskastið. Af Ruðningskastinu. Já. Kannski með nafnum breytast, veit það ekki. Bara endilega, ef við erum með einhver tips eða eitthvað, endilega senda það okkur. Við erum ennþá að læra þetta. Þetta er bara fyrsti þáttur, við erum bara að prófa þetta og ætlum bara að hafa gaman. Já, og endilega follow okkur á Instagram, TikTok, allt það. Yes. Alright, takk fyrir okkur. Takk.